Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! BJP IPFT yakai phaino Tipra Motha khabai khubai lamsao! Lamsao, lamsao! BJP IPFT yakai phaino khabai khubai lamsao! Lamsao, lamsao! BJP IPFT yakai phaino Tipra Motha khabai khubai lamsao! Lamsao, lamsao! BK Rangkhol long live! Long live, long live! BK Rangkhol long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Maharaja ki! Jai! Maharaja ki! Jai! Tini norokno mothani wngwi, mothani president wngwi ang tini Sanjoy Babu no ang laisa kaibo tongo, tei oro Mala no bo party no wngwi ang laisabo, tei oro bai jotono khaijak. Norok jotono hambai do. Hambai. Ani borok jotono hambai. Oro si, oro si statement no. Tini ani thani obo kaisa oitihasik. Tini oro je sal kwtharo, ganaro tongo chini sir, Tipra Mothani president, even elected member, MDC rok tongbaio, party ni active worker rok tongbaio, ani loge song phaijak Mala Debbarma, state ni secretary, teibo ani mondol ni nisthaban karjokorta rok oro tini kwbangma no manjak phaikha. To ani mung khe Sanjoy Jamatia. Ang 2014 theke Bharatiya Janata Party totha BJP o ekjon soinik hisabe kam khlai phaio. To ani puilani pod tongmani khe Bharatiya Janata Party o State Committee ni secretary ba sompadok tongmani. Aboni theke ano Janajati Morcha Pradesh Committee ni tongrokha. Chini abo wngkha 4 year tenure. Aboni bising kaj khaite khaite khaikha. Ebong tabok khe ang Janajati Morcha Pradesh Committee ni Advisory Board o member tongo and existing BAC chairman Amarpur RD Block. To kok khe hai se ang bishes khlaiwi bubagrano ang abono hambai yapharna muchugo. Thansa, o thansa tamo? A thansani bisingtwi chwng tamo tubui man? A thansani uansukmung, thansani khorangno ang hamjagwi jatini bang, dophani bang chinta khaino ang tini o party o ang samil wngkha. Khorok bwswk voter rok phaikha bwswk family? Ani logeo to kwbangmano borok tongo, kintu bishes khlai tini gari kisa available wngliya, karon hwnkhe khwna naki Biswakarma puja tongkhu, to gari jara garini malik rok garini puja khaina hwnwi gari rwliya gwja. To o jaga Ompi ni oro phainani khetre bo kisuta kosto wngkha, haini bagwi jothesto porimane phai maliya, tarporeo 380 jon tini oro manjagwi phaikha ta. Ready? Jotono ang welcome khlaio tini. Mothani president wngwi. Ani bumung BK Hrangkhawl. Tini auspicious chini bagwi khub exceptionally bo important tongo. Je tini tai waisa chini ha, chini jatini pokhe-o chini kwbangma borok bwkha riwi, aboni bisingo chini tini je tabok je chwng program wngmani, abo tini Tipra Motha o joining ni kaisa program Khumlung ni chini party office o abo tabok solemnize wngwi tongo. Tini ang print media, press je phainai norokno ang kha kaham rio. Norokni efficient service ni bagwi juda juda print media rogo, bibhinno channel rogo norokni je positive expose khlai tongmani, abono bo chwng nugwi, tai waisa norokno kha kaham rio. Tini mainly, tini auspicious wngkhai, tini khub khoroksa senior, ebong tini ha, tini jatini bagwi bwkha riwi samung tangwi phainai mwchang Sanjoy Jamatia, abo BJP ST Morcha ni State Advisor Committee ni member, taibo BAC chairman, ex president ST Morcha, Tripura Pradesh, BJP ni Pradesh, hwnkhe tai khoroksa bwrwi Srimati Mala Debbarma, Secretary ST Morcha, Tripura Pradesh, tai Srimati Anando Sochi Jamatia, Vice President, Mohila Morcha, tai bwtwi rokno Sabia Debbarma, Ranjit Mohan Jamatia, Jugol Kishore Jamatia, Tarun Debbarma, tai Sujan Debbarma, Rup Kumar Jamatia. Borok jotono BJP ni active morcha ni tai mondol rokni close borok member ebong tini oro mut borok total family 138, 138 family, voters 380, voters 380. Oro hachal hachal ni ba Ompi ni joto phaimaya.